Hello guys, salkolong maniya kulo tinihanya hai narong ni bagay video tu boy happy ka onek salkolong ma chalagi waisipon berai jagya hani bagay tini isa ongkhor mani tini ka second Saturday hani bagay tini kisa jorabu mangkha ba kisa berai gana hanai dolok wai phaika nai to ni puja thimi pai chakora chaya kare Oh my god, anda lawan kiri kerang kahan bagang tidak speed mar sini. Oh, ada sudah. Bongka gori mission school hinjago. Anak orang ini sekat deba. Cerai orang hostel tongoro garden rok. Kakayu maicu rok eba. Tam jenai malai mana rok kaina jani ja cerai lai. Dan area ni mungkat tentei kami hinjago. Belai nyoro nai thatok lama rok age jebabe obo hogjak tongphora sudo aro tongmani iko tapong bufang tongkha jolpui bufang asike naithok ke bufang kaijago ro piaba lama langtrong hogjak yani bagai belai ni sitrakan nujagi tongkha o area age sobjini naithok ke nujaga na jaga bai rok obongkha seswa bazar hinjago exunda tabuk time baji jongo Saribarta bazar si Rosaka Seswa bazar hinjago abo morning jaman 7 AM ni simin tong kanu barta rokna mani yaglah kan closing ithang apa besok pungasi sirasun bazar cholo abo bukan nirong dukan tabiak thalainya kya ha suyang tin goria parahap ka building no rok nai thoma ke tangjak tin goria parang ko nai thoma kita satu lama But lama saya asik hamte ya, sen problem kita mau. Terus apply dulu di sini. Ngọc này thấp cái tầng vượt Hande yang hah Musia hai beranya deh tayang ayang yang kan gua dia anh ta kili ko nogre para yang ti chahabo men nogre para biris parang di nogre khajno nogre nyabu apa men nogre para hingka yang si upola ka tharma mara ogjo ta yang bang ne tenti ya arsi mo tongai dukan khojak no duikan ma obo fra halui khama sai Somalia obo age lama iko lama yang ti sage ma ke sang no nango lama hamen thoi chu ta speed 65 67 short
Maruti Saka Maruti Sprit. Kalau sengketa. Đó chặt thế này gì? Wow. Trở lại đi cả hàng cho mọi người. Punya Saka Singra. Daripada Saka jangan nang video kajang dia. Chop Saka boleh sandwich deh Saka. Mani ya kalau tak boleh kau sokai kau saumin. Cai ni kena.